ake goitera chindende nga Yesu ngwachete bwone bolingo endagera akobolinga no inyorete balimo yajete gesieri no inyorete abana ba maremu bachandegete ko baligerete abara banyasaye agotebinga bali ninje narenge ngabartuma gocha soro bakonye lakini ogasie kama tao bunege tabu ya Proverbs goteba oragereriwe oyogosie kama to tai wokerero kiaba taka abana banyasaye Marikate bangancha ekero wakolire igo no menterwa mangana manene omanya otenga when you have eaten and are satisfied praise the Lord your God for the good land he has given you. Hallelujah. Ngako kwaragire kwa igotire wa isanekire bona kerenyasaye mbuyamono ekiagero koire ebyo na asinga nchoko bwakwa yabana banyasaye omanya gotenga in his love and wisdom God chose to humble King Nebuchadnezzar and taught him lesson of humility. Ngawetera chinguru cha Nyasaye agancha gokei Nebukadnezar erinda mwegeringa ayatoisa ini kende ninche nako achinguru echo nobone nobukoro kwa mogambi nakiga atoko nyora abana ba Nyasaye abwate chinguru can drive you from his possession ekera koire gakoro mwenete gakoreta marwaire kero kendo koretera makweli kero kendo koretera mechando asenjere ngabuneyo enibo yawo kwa mana gosiakeria yamanya kogenda sebinto bitaisaini asinge chenga kiwata kiri ko yetume kabuya abantu bachandegete ulifunga masikio na Mungu anasema ya kwamba akiwa kwa sababu ya hayo agotebanga bana banyasaye na nyale koba kagokana chinguru echo kwanyorete akoirani bunairani Nebukadnezar akamuira bakasoro sana agachaka kolisi amabonyansi akamera marionyo akabwika na chisese chinyanga uchoro sana asinge changete koigwera bana bwa Nyasaye. Get the point. Take a step forward.